Hodanje po vodi. Kao da tabanima ovlaš dodirujem površinu vode jedva malo svežiju od suza radosnica. Kao da reski morski vazduh upijam svim ćelijama istovremeno do potpunog prozračenja. Ili da se sva unutrašnja svetla istovremeno popale u čast ovog trenutka. Po vodi hodam spasavajući barke zamalo utopljenih čežnji, visoko iznad dubina ponora, povrh očaja i večne entropije. Kao da kusam prvu prolećnu jagodu tu, odmah ispod tvoje Adamove jabučice. Sreli smo se. Buket mimoze na stolu ispred nas i hodamo po vodi zagledani u se.